hari inzoga zikogwa ziza mu bubuni kiretse ko zimwe atawuzi ico zikogwamwo uzabumva ngo irubinyoye uri umugabo ngo yango bigenda neza ugasanga abagabo bose bari kwari kwangwa ivyo bintu ubu hari ibintu bapakira mu mabido bakwini Bujumbura bita ngo ni miruturutu ubu abagabo bose usanga bica ahantu mu buzu bari kwangwa imiruturutu umuntu agabagira amakenga kw'ivyo bintu banywa mbegejo ntibashaka kibaza ngo ariko barikomeza tukazosanga ubwo bariyishe tugasanga nta bantu tugifise kudushikana kuri yambono kazoza twifuza gushikako nibatswe ivyo bintu bapakira bakuri Bujumbura ngo ni miruturutu nibiki ngira byo kurikiranirwa hafi hanyuma mu bijanye n'ivyimbono kazoza mvuge ku bijanye n'ama infrastructure amwamwe yagiye arubakwa na Prodefi nko muri Kayanza harubatse ingoro ry'amavoka harashigwamwe imashini ritigeze rikora hari hinguriro gifu y'ibigori ahantu bita mu Maramvya muri Muhanga n'iry'umuceri nayo nyirakora nabi tukibaza yuko mwene izo nyubako by'ukuri zubatswe ntizogombye kubakwa kugira ngo zizosaze atacho zifashije igihugu hari n'umugambi wa LV wa Tsane 2 wubatse amazu y'ubwiherero meza ya kijambere muri Kanzangozi ngo na Muyinga ariko atigeze akora kandi ngira byari guterera mwajyasuku twifuza ko ryobaho mugabo uyu munsi hamwe yarononeka atigeze akora tukibaza yuko mwofasha kugira ngo izo nyubako zishobore by'ukuri kugira ico zimariye abene gihugu hanyuma kubijanye n'isuku ndashima ko hagiyeho ibijanye n'amande ajanye n'isuku mugabo aho hambere nk'umuntu agiye ku ikomine afise umushatsi atimwesheje umushatsi ucafuye naho urambona abastanteri babacisha nk'umukasi bakaca babaciha adabu bakaca baha n'isabune mu ihadabu yo kuja koga bakaja kwimwesha ngira hasi mu nzego bohimiriza cyane ibijanye n'isuku kugira n'umuntu agiye no kubiro kwa mustanteri agenda ashajije sozerere kubijanye n'ifumbire abene gihugu baridoga yuko baburi ifumbire ariko ugasanga mu badandaza iri yigurishwa ku kilo 4,000 5,000 bakagira amakenga ko bari abantu bakomanda amakantite manini banyegeza bagaca baja gucuruza bisigura ko ariko barafrena yambono kazoza mu gihe mushaka ko igisata cy'urunyi gitera imbere abandi bakanyegeza ifumbire bakanyegeza n'imbuto y'ibigori ugasanga agapaki kari 180 twagiye twumva nyiri cyubahiro yuko ari n'abantu basiga imiti imbuto z'ibigori bagaca batora turaburyo busashe bwajemwo pane bakongera bagashona bagaca baja hagati mu misotsi ngo nimbuto ya kijambere bajanye ngira byo kurikiranirwa hafi hanyuma nsozero kijanye n'indero burya indero icumbagiye biragorana ikintu bita indimi mu mashuri igifaransa n'icyongereza ndabivuga uko biracumbagira cyane bizotugora gushika ku mbono kazoza mu gihe tugiye mu bindi bihugu uzosanga n'indimi tuvuga indimi zidafashe ngira ikijanye n'indimi cyane cyane mu mashuri igifaransa n'icyongereza byo kwitabwaho cyane murakoze nyene icubahiro none uhigisha urazoraba hariho ministre akiri Janvier baragize tuntu berekanye kuri WhatsApp acarambwira ati nukuri je narigiriye mu ishure ndaraba ati abanyeshure yababajije ati jewe ndazi kwibi ivyitwa amatwi ati mu gifaransa vyitwa ngo iki abana bamuraba guki mu mwaka wa gatanu bamuraba gutya mu maso hanyuma yabajije umwe hariho umwe yavuze ngo les oreilles ngo genda uvyandike acandika mu kirundi les oreilles zede bifatanye les oreilles hanyuma ngo acaraba ikaye y'umwarimu nawe aprepara ico gihe bari muri kuru y'ibiharuro aravye mu ikaye ngo asanga equation mu kirundi ka equation biri mu kirundi ico kintu cyaratumye nsubira kuraba none byavuye hehe uno munsi turiko twigishwa
n'abarimu bize muri cya gihe cy'amagume aneskorere yamara nk'amezi 3 bagaca bimuka bagenda abandi nabo bamwe bahora bafatira ko imbugita mwarimu ngo andika amanota abo rero no munsi niba ari kwatuvyarira ivyamwa none bova mwiki mwarabonye je kubera nari ndabizi nabi baramaze kubimbwira navuze nti aba barimu dusubire tubigishe tubarosikre kuva kera narindi harabarosikiraje nimwe abamwibuka igihe navuga nti muri vacances abarimu barukovongo bazoca baza kwigisha abarimu bari faible nta greve mwabonye bace bagira ubwo nyene ntuzeye preavido greve ubwo nyene sendika yaciva hasi je ndavuga none mwebwe nyene mutumva kamaro ko kwigisha turiko tuja amajahe tiyo tuja iyumvire gucavuga ngo bagire greve naranabajije ndinjirayo neza ndi kubera iki mwanka recyclage ko abantu babigisha mube capable ngo nukubararaza ngo nukwerekana ko ataco bashoboye ngo imbere y'abana babo niyo justification bazanye ni kibazo rero je navuze nti iyo ushaka amazi meza iminsi yose mwiriba habe amazi atonganutse mugo banza kuyatoba hanyuma hakaza amazi meza urumva mabi azaragenda meza aza buke rero yemwe ubu turiko turiyumvira n'ingene erega burya ijya programme yo kwigisha yo kugira amashuri ku mitumba ijya no kugira abana bagabanuke mu minsi iza tugira utuenterna muri interna barashobora kwiga nico turavuze abagwiza tunga afisa amahera bubake dortoir na refectoire hama bagire kontkana n'ishure hama abana bazokwirihira indero irashobora kuzogaruka ugasanga ari ibintu biriko biraza kwifumbire hoho ntiwabeshe twaramaze kubibona twasanze nk'ubu umukomeresa arabwira umurimyi mutoyi wewe yikenereye nk'umufuko umwe ati komanda imifuko 10 jewe ku mufuko nzogo 2,200 agaca komanda imifuko 10 mugabo yikenereye umwe gusa umufuko umwe agaca umuhera ko 2,200 wamukomeresa agaca aja kunyegeza abaciye babura agaca azahugurisha kuri bo rero ibyo twabibonye umuti twatoye nuko tugiye kuva kuri ku mutumba best yo yaratanguye igira na statistique amase akenewe kugira ngo ntihagire udeturuna twe twavuze ngo quantity tugaca rusanga badeturunye bagiye kuyanyegeza bibere ku mitumba tumenye tuti hakenewe amasanga nuko tuba tuvyibonera umwe wese amase kuko barazinanye hamwe tuzojana amase ku mutumba duheze turabingene bazokwiba kuko abantu bose abonye hari amahera usanga oya je nabonye ako kageso sinzi yo twagira ngo ni kubera amagume nyene urazi yuko n'umuntu mutoyo ubugiye mu isoko akabona wambaye karuvati icagugura 5,500 icagugura 10,000 icagugura 10,000 ubwo nye urumva rero umuntu wese afise agatima kabi ntacyo rero tuzogerageza hanyuma ndabasaba ikintu kimwe tugire mobilisation ku isoko kabisa tugire mobilisation hamwe abantu bumva yuko base dusesuke abantu babone ko abantu basesutse hamwe amajuru yose maguma bavyandika babivuga haratera igihe abantu bose akumva bati tugire isuku ajya amazina de transformation ndayazi na ministre mbere bo nibaza ko ariko arayaharura mushasha wa NDC ko namubwiye ni ikintu cyambere tuyavyure barayubaka bagaca basondeka akantu gatoyi gusa bo bamahera yasohotse bagaca bigiye twarabibonye ivyo tunuguca tubijako hama ibindi vy'indero bizova kuri l'autorité locale abantu bavuze bati zurararaza naho nyene bahora kwa kumara sinzi we nabwiye hirya yeje ari umuntu nagabishije ni wewe ntuzosubirizwa ni destitution nabonye acha utagora kubanguka kuko hari abantu menga baje kwicara gusa icyo rero uvuze kubashira kuri stade no kubahana nibijya nyene wazawumva ngo naka ngo destitute mugabe ingorane nagize ntituvyumva kumwe abarundi mu barundi umugenzi wawe ntacumura ucuja ku kigandaro kandi yacumuye ubona mbe murazi burya ko hari n'abantu bereka umuntu yarya ngo shango bagushize mu ifu ngo nakabare duca duhindura ubu urumva rero wowe utagiye kwiba baca bavuga ko uri umugese
Ega najewe abantu ndiko ndagwaye igiturire ubu barampebeye babaza ngo none ngo azobaho gute ngo tuzoraba jewe sinshoboye kwibeshaho ndabishoboye hariho abantu rero batazi kwibeshaho iyo rero uri kuragwaye igiturire tuzoraba nawe none ntibambona sindi ngaha jewe nshaka je nihereje manda nzobaza bene igihugu kumwe kwa Samuel ati hariho nariri intama yiwe ndamusubiza hariho fit nari igiturire aya ico kintu nsenga Imana ijoro n'umurange kinkize je sinze nje muri ivyo bintu turakwiye twese kuza turi kubitagashi tubwirana tuzoza turaregana mugumwe umugenzi wawe ntacumura ndabizi emwe eka mugare ntimuze mugira ubwoba naho nyene rega none Yezu wewe ntiyari Imana Yuda ntiyabayemo none muzi ko abantu bategeza kugororoka muri guverinoma ntashobora kuburamwo Yuda ategeza ko kandi bari 12 gusa mugabo harabonetsemwo Yuda none twebwe ari bihumbi nitwe twobura Yuda je nitwa Medard Niyonkuru mura kuri radio television Isanganiro ikibazo nashaka kubaza ni ibibazo bishika kuri 3 ubwa mbere inyuma y'intureka zabaye muri 2015 hari impunzi za politike zahungiye hanze y'igihugu mbe ko twegereye Noel baravuga kado ya Noel nta jambo kumburemwo tanga canke mwoshikiriza kuri izo mpunzi cyane za politike zoba zarahungiye hanze y'igihugu kugira nabo baze dufashanye kubaka kino gihugu. Ikibazo kigira kabiri nikijanye na sécurité routière mu minsi yaheze twarabonye ama fête tricolore mbe yoba yari migambi ya leta canke zoba zari imfashanyo nimba zari imfashanyo mbe abafasha ko bafashije uno munsi leta ntako yogira kugira ibandanirize aho bagejeje kugira zisubire gukora canke kumbure niba yari migambi ya leta ubu byadifashe gute ico ndagifatanya na bya bindi twabonye hariho ivyuma bimurika bita radar bikaboneka koko imivuduko yari itanguye kugabanuka ariko uno munsi byose tukaca tubona bigenda uko ombe ni ya migambi ya leta canke ni ya migambi iba tukabura ukuntu ihera igatangura kumbure ugasanga igarukiye hagati ibuze iherezo. Ikibazo nsozera ni ikibazo c'abigeme n'abakobwa bagenda kurondera ubuzima mu bihugu cane vy'abarabu turabona kenshi turonka imiborogo n'amarira menshi kubari hariya kandi tukabona yuko n'amashiramwe abatwara benshi tuko turabona yuko n'amashiramwe azwi n'amategeko mbe ico kibazo coco ntimworaba ukuntu mwo kigarukira nuko murakoze cyane. Impunzi za politike ntazibaho impunzi za politike impunzi abari impunzi uwagiye agize crime burya hariho umuntu akimurindiriye nuno munsi baza Claude hari yarema ko atakirindiriye wagiye amuturirira inzu none aca biheba gutyo nyene burya hariho abaronderwa n'ubutungane abo si impunzi none rema ntirimwe mu murere victime irimo umva wagiye yononye si impunzi no kwacha kwigira umunyepolitike ubutononye nawe hariho uwigira ngo ni impunzi ngo ya politike mugabo n'umurondera abanka gutaha nabarondegwa n'ubutungane bacume bavuga bati jewe nzogenda rije nitahishije mfata igihugu abo nabo ni bamwe tusaba tuti jewe mu cifuzo ciwanje hari ico bita guheza contentieux koma twoheza contentieux de 2015 icambere nuko abo bose bari impliqué baza kuko nabaje bafunzwe Gitega baranyandikira makete baratuma abantu batigenda umutubwire twebwe twarihanye amakosa turayazi twakoze twaramenje mugabo nk'umuvyeyi genda umutubwirire cenge ndababwira nti mwebwe nkaho mumeze nk'aba prisonnier de guerre kuko twobarekura muca mugenda kuri forosa recommande mahiri urumva rero nishobora kubarekura muca muja kuri forosa muga nk'ubu ijya commande mayotaha duca dukurikirana comportement yabo ni ahandi rero duca tuvuga tuti uwemeye ko ashobora kurepara les dommages cause kuri aba bantu arariha hanyuma ivyo bindi duheze dufate yuko ari ivya 2015 mugabiri yare victime qui réclame justice rero ntaba prisonnier nta mpunzi twovuga ngo politique cyo uza kumbwira bose uraza gusanga bose arabari impliqué abo havuvuga nabari impliqué
hariho umwe mu basivile yatumye ngo bamugirire ikigongo yitahire ni Minani Jean nawe dusanga harimwo muri irya liste ni liste izwi bariyizi muga nk'ubu na Minani Jean naramubwiye none aho taha ntiwe wibereye n'umusivile ntawe wumvira ko uhanwa cyo kimwe na Niyombare umusivile burya responsabilité individuelle je Onezime twarahuye igihe muri 2017 twarahuye ndamubwira Onezime itahira kugira bihere ati jewe sindi muri puci nterega uraza ukerekana cyadamuha karoro ku mu officier yagirijwe mu bapuciste kandi yararimwo mugabo intahirane iraneka bavuga bati wewe waje wavundagaye no kuvundagara uvuye mu ishamba ati yo ati jewe nari muhira numvise puce ati nariko ngenda mu ikambi kugira afashanje n'abandi ati none nareka kuvundagara gute naciye mu ishamba ngenda kugira ndojwanye abandi none ntiyarutsinze urubanza yarutsinze neza aritahira je nabo hakarorero erega urashobora kuza ukerekana neza kutari implike irigi ingorane abantu mu Burundi nuko bazi ko ugiye imbere y'intahe utegereza gutsindwa oya ngo nuko witwariwe na procureur general urashobora gutsinda urubanza birirwa barazitsinda ngaho barazitsinda ngero nabo nyene novuga nti nibitahira ahubwo batahe tugira duheze iyo contagion none tuzokwama muri dossier 2015 byaka n'imyaka mugabo la victime waguma avuga ati ndarindiri kandi swate ni leta izo muri hira none bizoshoka ko leta irihira umuntu iyo hataba hari haba victime iyo kontanse twayihejeje kera mugabo condition uko abanza kuza mugabo apfunzwe bamaze kunyandikira makete nivyo bavuga bati twarabikoze mugabo ubaho tugeze twarihanye ntavyo twaba tugisubiramwo bikunde baratuma abantu muganga babwira nti none n'igiki kinyereka ko muje muzoca murojwanya babandi mugaca mukomera itamajo rigacibani bigatujera ibibazo vya politike n'umutekano w'igihugu. Nitwa Berinye Magendero nkaba ndongoye radio televiziyo y'umuntu y'Ingozi. Mfise akabazo kamwe sinteba mwarigeze kuvumera ijambo rikomeye kandi ryasubiza ivyizigiro abakukuruke ntihenze wari umunsi mwimikwa muri ano mabanga akomeye cyane yo kurongora igihugu mwari mwabahaye ivyizigiro yuko abakukuruke bazoshikira ku gashahara bari bagezeko iryo jambo n'ubu ntiraja mu ngiro kandi abakukuruke bavyibaza ko byinshi nariryo ubuzima bwagumye bugenda butera buzimba twagira twumva ico mwobivuga ko murakoze ico kibazo twagikoreye ko ngo manager ndacishuza ni kibazo cyari gisigari technique gusa baraba gushikaho ndababwira bavuga ngo inesesiyo cenuka ndababwira none genda muraba amahera bakotiza be n'abakukuruka igene bangana tugire fonctionnement gushikaho ndababwira nti basi fuma bumubongera na 30% babibone ko bongewe niyo 30% bace babona ko nibindi bikurikira ibiharuro bagwa muri ko murabikora aho duherukira raporo ya nyuma bampaye ni yuko bari guca baba barabaha ntuzeye 75% umenga yari muri conseil des ministres kandi twakivuze ko naco nyene mu minsi heze bari badugije kuri 75% yuko ariyo boronka mu kurindira kugira ngo tubandanye ibiharuro ubu rero no cambaza nti mbega none bimwe byo mwaheza guharura biri hehe cabinet civil ajuco wumva ubu nico duca tubaza kuko ni nka kujya twavuze tuti imiryango y'abatwa n'imiburiburi aronke aga hectare mugabo barambwiye bati hectare hariho amakomine n'ama province twasara ta hectare yoboneka nibasigira n'akageste naho zoba are 20 abone ko habonetse iki mugabo intention était bonne no kuri aba bakukuruke baharuye bakabona bakavuga bati nturonkayo tugaca do prepare la suite ingeri izogenda mugabo wabo twamaze kubona ce qui est faisable kuko je nababwiye nti ico gihe mwamaze kubiharura leta icira bico yokongeramwo kugira turabe ico shikwako niho rero bari bashitse kuri ico giharuro ca 75% ubu rero miza nevre yacu no kugenda nyene egare vya bindi haje mubona bataha saa 9 burya bibaza ko batabataye akazi
kandi n'ibiharuro gusa je mvuga nti none abantu bagize statistique ni nkabijya byasa ntoze politique salariale hajya murazi yuko ari mu gisodari gipolisi hari je nagiye kubisunika kandi nabari ba beneficiaire nyene iriga nta kintu kigoye kirimo uravuga uti iki naya ubu none si ni fonction ba okifye par emploi ingana gute ndisi ya ingana uko irekugira gutya ukatera ugacuvuga uti uyafise amanota nganuko basi bacaguze amahera bacabatera ntivyari bigoye mugabo je ndazi ubunebwe nabwo burimwo abantu teza kuza turabasunika hajya twavuze ngo angaje matremestre yari dushakora ko mwitremestre umuntu yabavukoze iki turabasunika ko kera bari bamenyereye gukora bicaye ubu no gukora bahagaze. Nitwa Manishaka Eraste ndongoye insamirizi Isoko FM natanguje ikinyamakuru cyitwa Morning Burundi nkaba ndongoye n'ishiramwe ryamenyesha makuru bahimiriza abantu kuja mu mashiramwe yo kuvuzanya. Akabazo kanje kajanye n'ikibanza cyahozemwo isoko nkuru ya Bujumbura duherutse kubona umushikiranganje atangaza yuko bariko baravugana n'ishiramwe ryari ryahawe kubaka kijya kibanza Ubaka Nation kugira ngo bashireho irindi shirahamwe rihuriyemwo leta n'iryo shirahamwe kugira ngo bubake ico kibanza. Ariko uravye ingena abantu bavyakiriye ndiko ndavuga abagiye batanga ivyiyumviro mu makommentaire bagiye basa nabagaragaza yuko bisa nkaho icizere cyuko kijye kibanza kizokubakwa vuba ico cizere kiriko kirahera kuko bavuga bati ivyarinze binanira Fabrice Manirakiza na Ubaka Nation mwari mwavyihereye kandi amaze gukora ibindi bikomeye tibi ubu bizohava bigenda neza. Twagomba kubaza mbega byo byapfiriye kugira ngo ujye mugambi Ubaka Nation Group iwubandanye canke nakahe kandi kajyo koba karabonetse ko kugira ngo hajeho iryo rindi shira hamwe kugira ngo babikorane na leta. Murakoze. Barabonye ko ari hamagaye abantu ngo bamuha amahera bazana amahera bashiremwe baraje novuga bari yubakisha amahera akuye mu bandi bantu tworindera n'imyaka 5 igahera. Ariko ubu twaciye tubona ko twogira kontra imeze nka kujya twagize nko mu Butare Sotrevo nande ko bagera abahinga leta ishiremwo umutahe nabo bashiremo umutahe rero kuvuga ngo bice bisubira inyuma uzobiraba muri loi budgetaire izoza niho uzobibona leta nayo yazanye mwe mutahe reka turakeneye kubaka leta rero bizocishiramo umutahe kuko bobo nta mahera bakwereka ubabwiye uti mpagarani ngo amahera tuzoyakura mu bantu bayatanga. Ariko hajya turiko turabikora leta imaze kujamwo ho hirazana umutahe nabo bakazara abahinga bagakora dukorera hamwe kugira ngo no muntu uzeye muri gestion ingene leta amahera yayo azogaruka bizoca biza muri yo convention yo twibagije yuko twakubaka n'ingoga ahandi hoho umuntu mubajije turafise amahera oya nzoyakura mu bantu umva ngaho espoir wewe umva icizere gishaka baja hajya uhora uraba ajya amazi ahora yubaka arayagira ati ngomba kubaka aya mazu narose ikibanza bagacamuha amahera abagura ayo mazu yubakisha amahera ya bene amazu bamuha amahera none ku isoko ninda cyatanga kuri rya centre haca habura nico itume yarindiriye nawe nyene gushika tuvuga ari he ntayo reka rero ku ikibanza gitegezwa kubaka leta ibijemwe nayo ishiremwe amahera yayo niho byogenda neza. Nitwa Hakizimana Richard ndongoye insamirizi Ejo Heza FM ijya ihora iteramika abahora barindira bisi ku mirongo ni hajya mu gisagara ca Bujumbura basanzwe banyita MC Rich kubera ko nsanzwe ndi mu MC ariko kandi shima kajyo mwamaye kugira ngo ngire ico nshikirije. Ikibazo canje ni kimwe gihagaze kuvyo mwatubwiye bijanye n'aba influencer ndetse turi n'abamenyesha makuru ariko negeze kubura itandukaniro hagati y'aba influencer mbega ko batuzaniye ijambo riri mu Kirundi rivuga ngo naboshi batwosha mu biki kuko akaroro kari hagufi nakamasa n'amagizi imisi azunguruka yabigeme batambaye bambaye ubusa aho usanga bamwe muri baba influencer twari twitwa ko bariko bagerageza guharanira ishusho nziza y'igihugu mugabo ni babanduza wumva inbox ngo kantemwo canke ngo kampe
bahanahana ayo masanamu. Mbega baba influencer nabo uruhara rwabo rugiye kuba rumeze gute kugira ngo ibijanye n'indero mu Burundi ibandanye igenda neza? Murakoze. Muri code penal nta kintu kihari citwa atteinte aux bonnes mœurs. Amategeko ahubwo ntihatangure gukora rero atteinte aux bonnes mœurs. Urumva rero ugiye kwitwaza ngo umujurnaliste ugenda gukora ibidakogwa ntivyitwa ko ari umwuga w'umumenyesha makuru nawe uburenze ko mbe mwebwe ntimuhanana muri association de journalistes nta regrema mufise discipline bakavuga ati wewe turagususpense ntukirimwo zana iyo badge erega nutwe nkuwo muciye muvuga muti wewe ntukirimwo iyo badge mugaca muca muvuga hose muti uyu ntitukiri kumwe yaduhemuki ica bigenda neza. Yewe nitwa Norris Nduwimana nkorera muri radio Indundi Culture. Nakabazo bari mwarimwe mwagerageje kwishura gatoya ariko nkuko iyi mbona kazoza ivuga kuri rya objectif igira gatatu baravuga engagement politique de l'État. Mwaneguye tugitangura yuko hari abantu batagomba gushira ibintu bitagenda ahabona. Bagenzanje bavuze imbere bavuze bati turabura amakuru twebwe ibyo tujejwe kubera yuko bagomba kuyatanga batayatanze. Twama twasibije ibiganiro barabizi kubera ivyonye. Mwo tubwira nk'akajambo nyene icubahiro ubunye ingene bigiye kugenda habihinduka. Reka ndaruce ikibiriraho. Wewe uzokwima amakuru uzocuhamagara secrétaire général de l'État. Uzoca umuhamagara wenyene yibariza uwo muntu ati wimanye iyo nkuru kubera iki basi twebwe tuyitangire. Kubimwe nakubwira nti ncambwira umuntu nti nyishura jewe niyishurira urya muntu hajya ubuhejeje uzocuhamagara secrétaire général de l'État. Murakoze ko bizoca bigenda neza. Murakoze hari ikindi gisata mwari mwashize imbere ibi by'ubutare bitaraza kiriko kiragira ingorane igisata c'uburimyi bakivuze ariko ntibashitse cane uko kimeze ku rubuga nukuri mu ntara zitandukanye abarimyi barabuze ifumbire n'ubushikiranganje bujejwe uburimyi bwaragize urugendo mu misi heze mu ihinguriro fomi baca basohora urwandiko ruvuga yuko bo bareka gutanga fomi itari irasohora iyo abarimyi bari bakeneye. Rero ikibazo aho kiri nuko abarimyi nuno munsi baguma basabwa amafaranga mu gihe bagiheraniwe. Ubunye aho tuja turagendera turabona yuko umwimbu wagize ikibazo bafise amakenga ku mwimbu bari bararonse imbere. Rero baribaza bati none amafaranga tuzoyasubizwa ko byanse yuko leta turonsa iyo fumbire canke bizogenda gute ivyifumbire. Akandi kereka gafatanye n'akabagenzanje bavuze muri mu gisata c'aba ibi by'imico kama aba bakinyi b'amafilime n'abanyamuziki kare bahora bategurira mu kigo ndangakaranga c'Ibujumbura ariko turabona muri kino gihe hariko harasubirwamo ibikorwa bitandukanye. Sinzi ko hoba ari muri ya ntumbero mushikiranganje wa mbere yatanguza yo kugarukira inyubakwa za leta bica bifatana na mize biva y'Ibujumbura. Nukuri aho bita rugo traditionnel bya rugo rw'ibwami inzu zarabomotse hama ntibyasubirwa mugabo hirya gato ari ikibanza ciza by'ukuri byo kwidagaduriramwo. Aho hantu hameze nk'ijya Parede Zari. Yo Parede Zari no munsi hari abantu batanguye kwibaza bati bagomba bamaze kwishiramo ikirabo. Sinzi ko ari muri essence ya innovation sinzi ariko nk'abantu nabyo imico kama aho abantu baba bategurira baragira ibibazo baca baje ahantu mu mpangu z'abantu basanga ntibigenze neza. Nyene icubahiro mubona ibyo bintu byogenda gute? Murakoze. Hajya niho bahora bategurira Parade Zari ntabyo nabi bwabone bahora bagira ama exposition ahubwo je naho ndahabona keshi bagira ama exposition nico gituma mbere washaka ntavuga ngo bari kwahindura ibindi twavuze mu kurindira ko twubaka ya soko y'aba jeune entrepreneur ko bo barakoresha hajya kuri Parade Zari ko hari hasanzwe habera ama exposition nico nzi gushika uno munsi bariko barasubiramwo nugira ngo aba jeune entrepreneur ivyo ba produce vyose bironke aho bija abantu baza babisangeho kandi bizimbutse. Anatanda ko dukora hari yindi soko tugomba kugira ibintu byose by'abajene bijya ndiko ndavuga nti tugire ntuzeye association y'aba consommateur na association
de producteurs kugira ngo ibintu bishike bikiri kuri seconde me doye rero twaragize yuko kajya kuri Palais des Arts twaba turahaha abajene entrepreneur ariho bashorera ibintu ba produce byose cyo nico gushika ubunarinzi kandi ico gihe babivuga ntibavuze yuko harabahora bahakorera je naho ndabona ama exposition bagira yo gutandaza nyene doye ico ntaco narinzi hanyuma ministre wa are no ku aba musician ashaka umusaho kuri Musée Viva bakazi barahakorera nta ngora ivyo si kibazo ariko rero nuko amikora ari make burya twe turagomba kubaka centre culturel Burundi izoba ari centre jeune centre national des jeunes Burundi tuzoshiramwo salle de spectacle na twariko twifuza ko tuzoyubaka hajya harajya amatere kuri NS hajya twaranovye inkino z'amaboko hajya hari vide ku ruhande go hirya duce tubaka iyo centre kuko azoba hari n'ijya tere ya football na atletism harabereye yuko abajene ariho hantu bohurira ni turavyifuza muri ministere baza bafise iyo ntuzi instruction yo kubitegura kandi je nasanze bugi kigoye n'umutima ijya stade Intwari ndiko ndabivuga abantu bamenga nivyo bijana barase no kuyisambura burya nije nagiye kuyisambuza ngo nta mahera ariho ndabwira ishaka rihari amahera bahari none raba ahigeze je no turiko turubaka Palais Presidentiel digne iri hagikiriri hajya muzora mu minsi zatu mu kwambere shaka ko tuzokwinjirira rimwe stade be na Palais Presidentiel igitega murabona aho tuyigejeje byose nishaka gusa ugize ishaka wewe ugira bonne gestion gusa dura chose publique nico kintu ca mbere ukavuga uti kintu ifaranga risohotse niriko igikorwa kiboneka rero niyo centre ndibaza ko tuzoyubaka kandi hajya ko namaze kuvyishiramwo twamaze tuzogira iyo y'imikino y'amaboko mu gantre turiko turakora niyo indi centre yo mu Kamenge bazoca iserva kuri byose kuko izobirimwe na salle de spectacle. Nitwa Egide Nkuringoma abandongoye radio Izere FM yo mu Rumonge. Fisi ikibazo kimwe abanyagihugu biyunguruza bakoresheje ibarabara Bujumbura Rumonge Nyanza bari baryohewe igihe ibikorwa byo gusanura iryo barabara byari byatanguye mbere bikaba byari bigeze naho batanga kubyishimira rero kugeza ubuye baribaza bati mbega none ibyo bikorwa byahagaze gute ahantu umuntu yashaka kugenda urugendo rw'isaha n'iminota 30 ubushobora kugira amasahane uri kuri yunguruza kugera ubuye harimo n'imodoka zitakihaca nk'iza Brarudi zigiye mu Rumonge bafata baca mu mugamba bagaca guca Bururi kubera barababujije guca hajya muri rya barabara mbega none mu kwizeza abakoresha iryo barabara yuko ibyo bikorwa bigiye gusubira gutangura murakoze. Satama yaraje kunyitura kugira ngo badebloke les fonds hanyuma ndatuma ababijejwe bade mu sanzo hariho parti tari bwarihe itarishe rero ntibabandanye ibiganiro byari guca ari uko babikora ikindi gusa nobwira abantu nuko igihe tugize Tanganyika itweretse iciri etude zarasubiye tuca tugira ibarabara rikomeye kuruta bica bituma duperda ibirometero 15 mugabo naho nyene Banki Mondiale ko yari izokigira troso Bujumbura kuja guhurira hariya ni Gitaza Bujumbura Gitaza yuko izokidufinansa n'ivyo bindi birometero 15 twaciye dutakaza ico urumva mu financier atarazana amahera haje mu financier yazanira hashakira ntumukubita kuri chemin de fer twabonye atevye duca turakamba turaronka miliyoni 100 z'amadolari tuba turagira avance de démarrage kugira ngo ujya mugambi ntuhagarare urindiriye ababayere nyene urumva cyo twangwa ndababwira twimba ubutare amahera twigirire gwacu ayi wacu niho tuzokora neza hanyuma kuri Nyanzarake ariko kuri Nyanzarake biriko biragenda ubu ni sawa umurindi uriko hariho nirindi burya twashaka yuko Rumonge Gitega ribe barabara ku buryo mu isaha n'inusu umuntu azobashitse Igitega nico gituma naho nyene twamaze kuronka finance maziza kuva hajya ijyansoro rigenda Igitega benigiri na Rumonge Mutambara kuduga kugira ngo ibi byose twe tushaka uko muvuma de personnes de bien izokoroha turizeye rero ko navyo nyene no kwandanya tubikorega ibintu ntibikorerwa ku munsi umwe umusunika nyene gushika ushitse nta gihugu rakire cyateye imbere ku munsi
mugi gikuru n'umutima wo kwemera no kwihangana. jewe nari nshatse kubaza mu bijanye na aide au développement biriko biraboneka yuko biriko birajamwe ibibazo uwo wizera ko agufasha atera bivamo. Rero harimo ico bita souveraineté kubugaburira abantu biwawe kuba uraba ivyo bajejwe ukabiga ivyibanze ukavyikorera. None ko twavuze ngo ibinyobwa bikwira mu bantu, jewe ndavuga nti abo bafashe initiative yo kubikora bobo ni intwari. Hoba hariho mu by'ubuhinga mu ma université canke equipe ikwiye scientifique ifasha abo bantu, kuko Braludi idashoboye kuduha ibyo tunywa bikwiye, hakaba umuntu yabyiza bikora, numva umengo umuntu wo gutera intege. Uwo mugwi muba muyishiraho ku buryo itagendeje kubatora amakosa mugabo ibafashe. Ico ni cambere. Kubijanye na engrais chimique hoho bica bibindi kuko ibihugu byabikora ku isi ntivyari byinshi, kuva aho Burusiya na Ukraine bigira ingorane niho twatangiye kubona ko amahangire bigoranye. Ikigo fomi na hatamitahe mfisemwo coba kigejejehe ku buryo bwo kubikora scientifique canke abo basubirira bobo boza babasumbya iki, kuko engrais chimique igihugu kizironse kiba giteye intambwe ku rwego rwo hejuru. Hama ari kindi kibazo cerekeye imbuto kama byo bita espèce autochtone, ari nazo zigezweho cyane, igihugu cyashoboye kuzibika kironka ingenzi cyane kubera yuko c'est biologique, c'est bio. None mushobora kuzikingira kuko rijya rigira itoyi urarirondera ukaribura, za mbuto za kera ukazibura, ikigori basigaye bimbura ibigori bitamera. Nkibaza ati leta ni gute ireka imbuto wimbura ntimere? Urumva ko wayiguhaye cyumuko aca gukoroniza incuro n'izindi. Rero hobaho enfant keshi ni enfant de sécurité ku climat ikingira abarimye, kuko tubihugu byo muri Afrika twegereye la nature. Nature igenze nabi tufukamira umwe twishura nabi. Rero nabasaba ko hoba enfant de garantie ikingira abarimye n'aborozi kuko bakabiheba bino bihugu byacu, souveraineté iragenda. Hama imbona kazoza naragerageje gusoma byinshi nashoboye, ariko ndibaza ikibazo gikurikira. Aka karere turimwo karafisi ingorane z'umutekano. Urubaka bagasambura, ukazana ivyumviro byiza ukanabizira. Rero nashaka bijya biharuro by'abarundi bahunze ni byinshi cyane, n'ukuri mu bishiremo inguvu ntibaduteranye na bene wacu baze. N'uzoguma yagume ku bushake bwiwe kuko ugusambura ahera kuri mwene wanyu. Rero harimwe abifisemo inyungu kubagumana, guhunguka ntibyokoroha mugabo volontairement bashobora guhunguka. Rero muri make nico. Hama natwe nk'ama media turafise imiryango ibiri. Hariho ama media ari ngaha turi ngaha mu Burundi, hariho na bene wacu bagiye bari hanze kandi bari ku kivi, bari n'ibihugu banarimwo. Rero diplomatie mugerageze mukore ku buryo la souveraineté d'un pays nuko media yemeta pati iyo pays nyene birahuye n'amategeko y'igihugu. Rero niveau international mu byige murabe muvuga n'ibihugu bibafise mutori inyishu diplomatique batahe canke bahindure sati bakorerako, kuko dutanga message imwe nabo bagatanga iyindi. Kandi ubuhungiro ndazo ko atari kintu ciza, waraye inzara canke waraye nabi ntavuga byiza. Rero mubikore nk'aba kadre y'ibindi bihugu, nukuri twubake muga dufise base nziza. Murakoze. Ni byiza izo ni interano tanze ko emprendre compte, ariko ku mbuto kama burya zirahari gusa abarundi ntibashaka gukunda ibyabo. Je nk'ubu ndazi yuko je narimye amasega kare nakuye mu mugamba, hariho muri izabu je ndazi yuko barimbura ibiharage barimbura ibigori barakanda abantu barabirima, mugabo kubera abantu baca babona ngo hybride turabikingira no kuvuga nk'ubu jewe ntera ivy'ikirundi ndabitera bijya bindi bigeze kure kugira ntibize bice bikontamina ivy'ikirundi. Ucumenya kubitera ubwa nyuma kugira ngo ntivyononekare. Mugabe imbuto ziriho nogagaza kazibakundisha, kandi ntimugega hybride nayo nyene ni bio gusa nuko ari bagiye barateranya imbuto n'izindi
ku buryo giciye gifekonda iby'iwawe by'ikirundi kiba kivyishe n'ahandi ni bio kandi no muri zabu narababwiye conservation no barazifise imbuto burya kuko nikimenyamenya nuko je nazirondeye kugira ndazitere ndaronka ibiro bishika 40. Je nitwa Yamenye Bukarexi naserukiye kimenyesha makuru USAID Burundi na mfise utubazo tubiri. Ubwa mbere hariko haribonekeza mu iyi minsi ubusoma bw'amakonteri y'amatara bagasanga ayo makonteri kandi aguma akora abasoma baca bayagurisha mugabo gasanga yagumye akora kandi nyeneyo yagiye kuvyaviza muri Regides kugira ngo uwo muntu hamwe bobona aje kugura amayinite bamushireko amaboko bamufate bagasaba ati none nta kuntu Regides yohinyanyura igashiramo agakode hamwe hagize uwo yiba akavyaviza bavyavije ko yayivye bashobore kumufata byoroshe cyangwa iyo konteri ntijemwe amayinite kugira ngo bakinge ubwo busuma buguma bwibonekeza hirya no hino kubijanye n'amakonteri y'amatara. Hanyuma bati abene gihugu ntitwanka guhanwa mugabo impinduka iragoye. Ibi bijanye n'itabi baravuga ati nikidandazo mu Burundi kihari kandi aho hambere hose ngo bamye bacihereza bakagira amakenga ku mande rero y'ibihumbi 100 bakavuga ati none aya mande ntabwo ari menshi kwitaba baguze 1,000 agasanga yihenze karimwera mu bantu nuko murakoze nyene cyubahiro. Ati yenze mugahasigaye hanywe taba abantu bake mu Burundi je nk'ubu je novuga ko haheze nk'umwaka ntabonye uri kwa mwita mugabo no kubera nabaye persone publique mugabo abantu banywe itabi ni bake mu Burundi nabibwiwe n'umunyamahanga yuko hari ikintu yabonye mu Burundi yarahamaze indwi yose aja kuri plage azunguruka aranyemeza neza ati mu Burundi kubera iki batanywe itabi arabimbwira neza rero barinze bemera kuri heba bonanirwa guheba kuri ndwera mu bantu none nibari nywere basa hatara abantu atari mu bantu kuko none abantu bo bamagara yabo ga bayononye ati ni menshi ati bariguze doye bo cyamuca 1,000 kingana nibeye bajya kugira bamubuze gusa ntibamubujije kuri nywa nagenda nywere uko yiwe ega zotera igihe none mbekera nta bintu barava ngo guharira ivomo iriga hajya no kugira ngo nywere nyene uko yiwe mukenye aho nywere uko yiwe. Itwa niyo nshuti ya Venisi sanzwe ndi secrétaire exécutif wa ABR hanyuma nashaka ngaruke ku kantu kamwe benshi baba batagarutseko kiribita la guerre médiatique. Guerre médiatique nebaza yuko gorurimi benshi baragumva ikunda gushika mu ma periode ari sensible ku gihugu na cyane cyane nko ku matora no mu bindi bihe bitandukanye. Rero dugereranije n'ibindi bihugu uravye ngaha mu Burundi kintu kijanye no kurumbira imbuga gurukana bumenyi cyangwa se kwico nyene kibifatanye n'ico ca guerre médiatique usanga ngaha mu Burundi tukiri hasi cyane kandi haro nabandi babigarutseko ego kandi ahantu kuvuga ndiko ndatumbereza cyane ku mushikiranganje wabijejwe kubera ko hari ikintu gikenewe cyane kuba hafi ibimenyesha makuru cyangwa se imbuga gukana bumenyi ikintu kijanye na renforcement de capacité kubera ko na cyane cyane uyu mwuga wo kumenyesha makuru cyangwa se gukora ku mbuga ngukana bumenyi n'ibindi bijanye navyo akeshi usanga ni mission ni vocation kuko hariho nabusanga kubera iyo vocation iyo mission babigiyemwo atari uko ari iyo formation bagize nko muri journalisme cyangwa mu bindi bigasaba yuko ubushiranganje bubijejwe bubaba hafi cyane kugira ngo natwe tuje ku rugero nk'ubwo abandi baba ariko kubera ko birakunda gushika akeshi ugasanga kuko guerre médiatique nimbona kazoza yose ibimenyesha makuru amaradiyo imbuga
ngurukanabumenyi zandika bakora byose barashobora gushigikira cyane mu kintu icyo ari cyo cyose mu mice yose y'igihugu. Rero nasaba yuko hojamwo ingufu cyane na cyane cyane nko mu bushikanje bubijejwe ugakorana n'abandi bose babijejwe bagafasha cyane bagarenforcer la capacité, kuko nk'ubu iyo habaye guerre médiatique ugasanga nashanda menshi yuko nk'ubu kwijana na intelligence artificielle nk'ubu abashobora gukoresha nk'umwansi ashobora gukoresha nk'ama-image yo mu 80 akayakoresha ku kintu cyabaye no munsi. Rero ubu hariho ama application ya intelligence artificielle aca yisambagura kerekana ati iyo shusho wakoresheje siyo. Rero nashaka kugaruka nyine ku by'ama formation nka ministère ibijeje irakwiye kuraba ico kintu iga renforcer aya ma media kesha bakora ku buryo budashemeye, ariko ikaraba yuko niba hojeho ikigega gifasha kw'ivyo bintu kugira ngo dufashe mu iterambere tunonokewe. Murakoze. Iyo ni impanuro. Ubundi murakoze nyene icubahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi, mugitangura mwavuze ko kino kiganiro ari ukugira tugire une compréhension commune. Nagomba ngaruke ku kibazo mugenzi wanje Claude yabajije hariya ku kijanye na politique salariale. Mwatubwiye yuko mu gisirikare no mu gipolisi arimwe mwagiye gusunika kugira babiharure. Je natangaye kuko umushikiranganje muri caranya arabizi, twaranakoranye yaraje kutugirisha inama, umuyobozi mukuru arabizi. Nukuri ivyo biharuro twe muri radio televiziyo hamwe mwotubwira ko no munsi vyoca biza no ku mugoroba birashobora kurara bishitse, ariko ikibazo twebwe dufise cyo twaravuze ntitugire ni compréhension commune nkuko mwabitubwiye. Iki kibazo cha politique salariale aho twagira ingorane ni commission yo muri primature. Iyo commission ntitukire tumenya ingene vyagenze kugira bitebe gushikuko. Nagoma sabe rero mutumenyeshe tworara tubironse no muzi toca tubishikiriza muri finance cyangwa muri primature cyangwa mu biro by'umukuru y'igihugu two bitanga he, kuko nukuri ntabahenda umuyobozi mukuru iretemwe abakozi muri radio televiziyo bagenda ku munsi uja wumva gakete ka démission, uja wumva umuntu agiye kwikorera ibintu Dubai yahora ari umuntu avuga amakuru yambaye ikoti kuri televiziyo y'igihugu mwagashima kuja kwikorera imizigo i Dubai. Ivyo bintu birababaje excellence. Nukuri numvise ko ngaha benshi batabitahura mugabo nukuri mutubwire hari nibibazo bihanze abakozi bindi. Numvise ko n'ikibazo c'isuku mwakigarutse ko cyane umushikanganje yabibonye muri radio televiziyo muraza mwirabire ikibazo c'isuku ntikikiri ikibazo ubu dufise isuku mu mufuko nico kitubabaza naye handi nukuri ibindi bimeze neza. Murakoze excellence. Arakoze cyane kubiharura. Ministre azocaza kubaza ijya komite kuko bwa mbere byo mwagize muri primature hari ibyo baciye bazanye dusanga ni yakorije kandi nta kintu cyari kigoye mu bisazwe nibijya bintu bavuga ngo pariyi n'amanota yavyo bagateranya bagacabona totale bigenda uko. Nibaza yuko rero ministre ucabaza ko twe dushaka ko kiva mu nzira ni nk'ic'abarotrete dushaka ko kiva mu nzira hanyuma babiharure babishire nga ico nigigoye. Mbe murazi yuko abasendikaliste je nibo banabinyigishije sinarinzi n'ingene babiharura nivyo navuze ni bwabundi hari abantu bariko bararenganywa byoroshe guharura gutya mugabo haratera igihe ugasanga rero hariho utuntu babihenzeko ico no gikora tugiheze n'ingoga kandi ivyo vuze n'ivyo urumva umwe wese acaraba haruta handi. Ikibazo canje ca mbere mwatubwiye mugitangura kino kiganiro muti ibimenyesha makuru n'abamenyesha makuru baterere mu iterambere bongere nabo nyene biteza imbere kandi ntibatinye gusaba ingurane mu mabanki. Ariko rero iyo turavye imishahara duhembwa usanga abamenyesha makuru imishahara ari mito ku buryo niyo ngurane amabanki atanga usanga ari nto kandi tukayiriha ku nyungu ndende. Rero igisabo canje nuko bikunda
kujya nyenicubahiro mwashizeho ibanki y'abakenyezi mugashiraho ibanki y'ugwaruka mwofasha n'ibanki y'abamenyesha makuru ikajaho ndabivuze kubera atari twebwe dusanzwe dukorera leta ngira ngo dufite imishahara leta iduha ku kwezi abene wacu bakorera muri secteur privé nibaza yuko n'aya mu makredi abagora kuronka sinzi ko ariko bimeze wewe uri umukenyezi cugenda mu banki y'abakenyezi gasape n'umujene ajaja muri banki de jene ese journaliste ngira ivyo vyotworohereza hanyuma ikindi kibazo kigira kabiri mu gisata c'amagara y'abantu haravugwa ko hariho ubukene bw'imiti namwe bwe mwabivuze na cane cane nk'iyo ijanye no kuvura ikiza canke gupfufahaza ikiza roho nyanganda sida ivyo rero bikaba vyavuye ahanini kuri leta zunze ubumwe za Amerika umukuru w'igihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika yafashe ingingo yo kugabanya uburyo bwahora busahiriza mu migambi imwe imwe irangurwa aha mu gihugu c'u Burundi none nyenicubahiro leta y'u Burundi yoba iriko irakora iki kugira ngo iyo migambi yari isanzwe ishigikiwe nayo mafaranga yava hanze ibandanye iranguka na cane cane nk'ijanye no mu gisata c'amagara y'abantu kuko amagara ari ubuzima rero sinivuze nitwa co yanditse Ansire nkorera televiziyo y'igihugu mvuga makuru murakoze cyane nimusaba Imana kugira ngo ayo makora amatagisi production iduge kugira ngo tuze turimenya muri byose ubu ivyo ari byose uko twatoye budget y'umwaka uheze siko tuzotora ikurikira kubera tuzoba tuzi ruti ivyo ari byose dutegeza kugira natwe inguvu zacu turabingene tubungabungira amagara abo bari bagwaye batagishobora kuronka izo mfashanyo za OMS rero muri aho turabitegura yuko muri budget dutegeza kumenya ko bari twe tuzokwibako rero dusaba Imana yuko amarosete nayo yoca gwira ibice bigenda neza kuko rutegerezwa kuzokwama twita amagara y'abantu uko bigenda kose je nitwa Espeno Henge ndakumana nkaba naserukiye iteranakirizo ry'amakuru ABP akabazo fise ni kamwe ibindi bagenzanje baciyeko je ngo mashikije akabazo kamaze imisi kerekeye abakoresha ikarata mituweli muri no misi ikarata mituweli umengo hariho ibisata ikoramwo ahanini ifasha ni kuba ari mu bitaro ugiye kurondera umuti hari imiti mu mafarmasi hari imiti udashobora kuronka babanza kukubaza ati we ukoresha ikarata yihe urumva wihenze ukavuga ngo mitiweli bashobora ngo umuti ngo ntawo mugabo ukoresha zijya zini skoma DTP canke za Solis uwo muti ukaboneka ivyo rero gacha biba ikibazo ku bakozi cyane cyane ba leta bakoresha mitiweli kubona bakotiza ariko ntashobore kuronka ibyo bari bategeza kuronka murakoze je nitwa Maniragaba Idriss nkaba ndi umu influenceur nkabanze kwizina rya Simbizo ya Semavumba abavuze benshi numvise bavugira ibinyamakuru ndi directeur w'ikinyamakuru runaka mugabo twebwe nk'aba influenceur twiyemeje gukorera igihugu dutanga amakuru nk'abandi mugabo ugasanga turi mu muce usanga ugoye gukontrola cyane cyane kuko turabona nko muri Afrika cyane ku isi nzima hariho nka movement yamaze kwaduka yitwa Gen Z aho usanga ibintu bishobora guhera ku mbuga ngurukana bumenyi bigakora ibindi ugasanga byavuye muri ibindi bishobora no guhungabanya igihugu mugabo no munsi nka mu gihugu nka twebwe dusanzwe dukoresha izo mbuga dusanzwe twiyemeje gushyigikira imigambi y'iterambere y'igihugu mugabo ugasanga rimwe nka access tugira ibya iri limite benshi muri twebwe hari nk'amakuru tuba tubona neza ko benshi twarigije nk'ibyabaye 2015 aho twabonye ingene imbuga ngurukana bumenyi zagiye zirakoreshwa muri binabiriya ugasanga hariho amacommandement surtout yagenda abera ku ma réseaux sociaux ugasanga
hariho impact negative nyene bigiye cyangwa birahungabanije abantu ntihabe kuzibira kubera usanga ata politiki runaka yoba yarategekanijwe kugira ico gisata gishoboye gukomezwa rero nkavuga ati ko twebwe twashoboye kwishira hamwe ni n'intererano nkavuga ati habe inyigisho surtout kuri twebwe ko uko bigikose benshi turi ngaha aba n'abataje baserukiwe dusanga dufise na groupe turi mwanya kuba mushikiranganje Diamege tugirana inama yaravuze ati reka dushobore kubakadra babe hamwe rero muri ico gihe twaba twasavye yuko hoba inyigisho surtout kwazi bisaba uburyo tubagira tugati muri PTB yamwebwe ni mwari murimwo mugabo twebwe nta mishahara dusaba kuko dusanga twikorera utwacu mugabo twagira ikibazo cya statut juridique burya nkajewe muranirabira ko mparuye amafaranga nkoresha ku kwezi c'est pas moins de 5 millions mparuye kuri hinzu ama déplacement nibiki mugabo nka banki nishobora kugenda muri banki ngo ntime credit ngura amakamera cyangwa iki ngenda nita umu influenceur kubera ndi fantôme sindi umenyesha makuru nta niconde ikindi kigira kabiri naco hari ikintu cya code penal numvise ngaha twebwe muri mu byo dusanzwe dukora des fois turateramisha abantu hari igihe dushaka gusanga abantu bari frustré bafise ibindi bibazo runaka nkavuga ati reka je nka nayo rufunga ngo twikiranye ngaha ushaka guhaguruka hano bazi ko tutanazi ko tuzacana uwaka mugabo n'umugenzi ndashaka kuvuga ati uno munsi ndabona yuko abene igihugu barashavuye tubatemwe akantu nyabaki ugasanganya akantu tubatahemwo ugiye gusoma amategeko usanga code penal gahana ngaho ugasanga nakantu twashoboye kumvikana ko kugira turabinge na bene igihugu baba barateramye mu kwiyumvira ibindi adashobora kuza mu nyoshambi ari nayo mpamvu rero si tudusaba muri yo statut juridique tworonka ho amategeko ari sur mesure kuri twebwe bamenya ati nka nari nati yanditse kino kintu je namambwira n'abantu dukora akazi kamwe si turi personnalité publique ni jewe nkingira vie privée wanje fashe nkagenda dufate nka jewe mfise ndumu influenceur par exemple nkagenda nko kuri nkano bita kuri onze ku mapave nkagenda gusuma bakamfotora nije nijanyeyo nakaroka bimba ndiko ndatanga mugabo George nyene namba ivyo amakuru ntakwiye gushira hanze je ndayishiriye hanze akaje hanze bikamenyekana hari igihe usanga je nyene ari je natanze iyo information ntisanga nkajewe nyene umuntu umu influencer wundi azi ati simbizi ni personnalité publique jewe nyene ndi personnalité publique bamvuze ko nk'ibintu je nyene nari gukingira mugabo nkisanga jewe nyene ngiye kugora ubutungane byagera mu butungane nabo bagaca yibuka ariko nkajewe na cheval dushobora kuvyumvikana bagaca bavuga ati iyo ni ya mikino yanyu niyo mpamvu rero byasabwa yuko tworonka iyo statut juridique bakatumenya bakamenya amategeko bakavuga bati hariho ego bya mœurs nyene birazwi mugabo hari n'ibindi bintu bavuga bati muri izo nyigisho tuvuga tuti ivyo mwemerewe ni guhera ngaha gushika ngaha ivyo tukaba tubizi bikaba ari muri programme y'igihugu bikaba nyine ari ibintu duhabwa intumbero hama ikindi naco ni cya monétisation nyakwa mushikiranganje yavuze yuko locatre azogenda muri Alger ndafise proposition nshobora gutanga murabona muri bino bihugu turi muri EAC ni bihugu bishika ku 8 kandi twe dufise ikibazo kimwe muri ivyo bihugu harimo ibihugu bimwe nka za Kenya usanga bureau ya Google ihari bureau ya Meta ihari za TikTok zo zihari bo bari eligible nkavuga ati none ko turi muri EAC dusanga isoko rusange nta kuntu hoba sous forme de plaidoyer hakaba ukuyaga n'ivyo bihugu vyemerewe comme ça tukaronka iyo eligibilité ikiye muri region ikaba eligibilité régionale ko ndashobora kubona nganki Bujumbura ari nka banki nka KCB mugasanga ni banki y'abakenya ugasanga hari umuntu w'umuserukizi wayo nkavuga ati none nta kuntu vyoca muri iyo nzira kuko nubundi abayutilisateur dufise ari bake dufise ibibazo byinshi byo tuma tuba eligible connexion yacu ni nkeya meme n'abakoresha internet ni bake mugabo dushoboye kwiheka mu karere turashobora kuba eligible a partir y'igihugu gifise eligibilité kandi kiri mu muryango nagiye turi mu muryango umwe hama ikindi naco nagomba guhereza ko ni cy'ubushimwe umuntu mujene yakoze neza mwama mugira inkerebuside cyangwa n'ibindi ari nka muri batwebwe twashoboye kwigenzeje neza dernièrement twarakoze aka événement entreprise imwe yashikira muri mbitwa kirikira mu imodoka twa kumana bucuti yari yabivuze natwe tukabana nko ku mwaka utuntu tuduca intege kubera ibitubamba ni byinshi twama benshi muri twebwe arigire bakora amakuru bakisanga mu gasho mugabo rero abadushikira nabo baba baki tukavuga uti nk'umuntu yaba yigenje neza yarakoze amakuru yafashije abantu cyangwa yarafashije abantu kamuha gashimwe nawe bimodoka cyangwa iki canke na passeport diplomatique ari nk'ibihugu nkaje nashobora kujyamo mfise passeport ordinaire kandi mangene kugenda kuyaga nabene igihugu bariho nk'ubu nko mu Rwanda sintoje mu gafise na passeport diplomatique vyo kunda ko njeyo kandi naco bongera murakoze
Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Ndayishimiye Seroflate. Ntitwafata amasanamu gusa ngo tubure icyo tuvuga. Muvyeyi turagukunda. Ego ikibazo nagira nshikirize Excellence biteye ubwoba ugiye mu makartier amakartier dutuyemwo hari ibintu biriko biraba byosaba ko abajeje intwaro boza barabikurikiranira hafi navyo sibindi aho uciye uzabona agapankarte ngo aha ngo turavuza imiti y'ikirundi ishano ico kintu c'ishano ibujumbura jewe mvuka ruguru ibujumbura nta bintu vy'ishano vyavugwa kabisa warafata brochette ukayokeshereza ku kabari kagusanga muhira ariko uyu munsi n'ubumenetse umutwe yiruka kuri ka pancarte bamubwiye ngo bagutoye ishano mu mpangu biriko birasambura ababanyi umwana ashushe umuvyeyi ko mutwara kwa muganga bamujana ha hantu ugasanga beshere ko baterana amajambo barabana nabi bataramukanya kubera bari abantu babwira ngo umwana bamuhaye isumu kandi atari byo ikibazo canje nagira nti mbega abasanzwe bakoresha imiti kama bazwi mu bushikiranganje bujejwe amagara y'abantu aba bantu boba babakurikirana by'ukuri ikibazo ca kabira ico ca nyuma hari ijambo mwavumereye turi igitega igihe umugambwe CNDD-FDD wahimbaza imyaka 200 mwagize muti mugende mufate amasanamu imitumba yose igize igihugu kubera by'ukuri je ndiko ndaraba umuzukuru wanje byazobona ni ibintu by'amateka gusa none tuzoja ku kiviryari tubikore gukuri korarabire resi umugambwe bakoze mukiri ku rugamba je ndayiravye namoso arakoroka nuko ntari ndahari biteye ubwoba ariko mwari ko muhabuze ntahe demokarasi nyakuri ikibazo canje nico nitubwire Kristo bijya ni byiza kuko umuntu ategereza kwerekana aho umuntu yavuye muri Chine baratweretse ipantaro bambara muri 1970 yari ipantaro y'ibiremo hamwe utakimenya ingene yasa barayibitse neza iri muri mize kugira ngo bagume babona iyo bavuye ni byiza rero nk'ubu je mbere nkumbona iyo dufota nko mu 2005 niyo turatubona ibintu neza rero ntitwari bwamenye ingene babiki ibintu yuko bizogira histoire jewe conseil d'administration muri rya projet y'abagira champignon nibo baje barambaza ingene navyiyumviriye bace bambwira ngo twarasamaye ngo iyo bifotora ngo gitangura ngo niho byari kubasaba bikaboneka baravye abantu bitunze uno munsi ingene bangana muri ko muravuga n'ivya bene gihugu bose ko nk'ubu nza guca tubitororokanya neza ibi byose ugaca tugira strategy y'inyishu nuvuga yuko muri ko muravuga byose amasanamu nkaha munsi umwe tuzovuga tuti twabanje kurondera ibibazo byose abene gihugu babaza turarondera ingene tubitorera umuti turagenda gushika uzosanga ibibazo ari bikeye ndibuka gitangura kugurira telefone abene gihugu ku munsi naronka ibibazo byinshi cyane biri ku karenganyo gusa mugo no munsi ndashobora kumara indwi zibiri mbona abantu bariko banterera ivyimviro gusa ngo geragira nterera icyimviro kuri iki karondera umuntu ko avuga ko yarenganijwe ko no mu manza uburandikira umukuru w'igihugu nkobo umwarabonye conseil supérieur de la magistrature heruka ko twaciye imanza naratangaye cyane kera muri conseil supérieur de la magistrature abacamanza baba baje kudefanda abacamanza bagenzi babo nta kindi cyaba kibagenza mugabo ubu ndabwije ukuri hariho n'umwe bari bagenye muri bashasha bavuze batuye ubu ahubwo twavuyeho urubanza rwiwe ruciwe suspension y'amezi 6 kandi n'abandi bacamanza baruciye nuvuga ibintu biza birahinduka ibibazo bikagabanuka aha nico dushaka twegikuru nuko tugenda twese turi kumwe hahora ingwana abajournaliste n'inzego z'igihugu hari ingwano murayibuka yari nini umujournaliste akuzi yahuwe
rega n'ubu hariho abantu abo badatanga amakuru usanga bagifise ubwoba gutyo ngo umujournaliste yaje mugabo no munsi jewe ntomboye ugakritika ico mbaza usamaze ni ikintu nico tuyitorera umuti jewe ndaryoherwa umuntu avuze nije twarakubwiye nti ni wumva ngo ikinyamakuru ikingo ngo cyapfunzwe kiretse kibaye urugamba rugiye kugira urugamba gwo kwica igihugu aho uravuga uti wewe urabona nturi mu rugamba ntidusangiye urugendo mu ijambo rimwe uwo sawa mugabo ngo umuntu yavukiye ko ibintu bibi ngo yavuze tubaze uwo muntu uti gute ibi bintu we wavuze ibi bintu wavuze uravyumva ko ari ivyo nico gituma rero umuntu ashobora kuvugira ku radio azi yuko wewe yumva umenga arafise rezo ariko ikintu cyambere abantu nitwe duhanurana je burya ndashobora guhamagara umuntu nkamubwira ntakirira guhamagariye naguhamagaye ngo dutere inkuru numvirize ingene isi iri kwiragira hamwe tugira deba kutuntu nkumviriza ico opinion ituvugako mugabo turi mu naba nkoko tudoshobora kugira giyo deba je ndaryoherwa mbonye atakintu hutututse iki kivugwa je mwanda nyere nibohora ashitsi bururi hatagane ngaha mwavuga mu vyongoshwa icupa kavuga kwewe onyongera abandi ntibavyumva niko ndabivuga ruva nibisanzwe ni inkuru turiko tuja hande nitwa Kate Yamuremye nkaba ndongoye Isamizi Irebe FM nagomba kugaruka cyane ku ma service ya leta turakunze kubona kenshi hakora ikimenyane rero igisabo canje ni kujya muri ko muratuza igiturire kujya muri ko muratuza muri ko muratuza bitandukanye ico kintu kihave kubera ko urashobora kugenda muri ministère yicanki iri yaanye mugiye kurondera iki inye ariko udafise uwo muntu muzinanye ntibikunda ntimushobora kuronka ico mugiye gusaba ivyo ni muri rusange ariko ndagaruka cyane ku gisata c'amagara y'abantu cyane cyane mu bitaro vya leta ndaza kuvugira cyane cyane abavyeyi Kusamizi sanzwe nkorako ndakora ikiganiro c'abakenyezi no musi nibonje kuvugira urashobora kubona umukenyezi yagiye kwibaruka bakamucako bakamurabira hirya no hino ngo we ntiharagera ngo reka ngo ntiharagera ko bibaruka uri kurifyinisha ivyo bitihwe mu misi heze harabaye incident y'abavyeyi babiri banyuranyirijwe abana ariko ukaza wumanga mu wamuzinanye agukurikirana cyangwa akurikirana ivyawe uragwara kumbure n'umuvyeyi ugasanga yo vyarashikanye mugabo kuba adafise umukurikirana kubera ya service idakwiye sino yitambi ya service idakwiye ariko araronka ugasanga aravyaye ntashikanye nikimenyamenya kubijanye nayo ma service atari meza mu misi heze na buramatari w'intara ya Burunga yaratwaye abantu kwa muganga baranka kubakira sinzi ko babaretse kubakira kuri batamuzi ariko mu nyuma twarumvise yuko bafatiwe ibihano rero twagomba mugarukire cyane cyane igisata c'amagara meza kubera ko amagara n'ubuzima nkuko babivuze icyanyuma nagomba kugaruka ko ni intambamye dukunze guhura naco muri secteur privé amaradiyo ugashobora kugenda muri atelier yatunganijwe nk'akarorero na ministère ya education kaza wumva ngo yamwe ntitwabatumiye ngo twatumiye RTNB na Nderagakura mbega nta munyagihugu yumviriza Irebe FM atumviriza RTNB nta munyagihugu yumviriza Bonesha atumviriza Nderagakura twese twatuko dukorera umunyagihugu w'umurundi tuba dushaka gutanga inkuru ku barundi bose sivyo twatugira dutahane muhira ibisabo byanje ni ivyo murakoze arakoze cyane ariko horo nyumva naje ko mpora naje negura ibitaro bikora nabi ibyo ndamaze kubibona naje nama nabivuze tuzokwigisha tugume twigisha gushikaho abantu bahinduka ico kibazo bajije ngira ngo secrétaire général de l'État ya mwavuze aba journaliste no muri conseil des ministres niyumvira yuko bagiye kuraba koma rectifier jena kubwanginga aba journaliste bo suma inkuru aho bayibonye hose ngira ngo ngaha no kubera ari ikuru kuyinjira gira ngo bavuga bati yinjire bakeyi mugabo no kwiga yuko
n'abandi bashobora kuronka amakuru nka bijya byo kwandika muri Ronova ahubwo je numva ahubwo mwari mukwiye kubankuraja konterandi kandikwa muri Ronova yego ijya konterandi erega hari igihe uno munsi je ntavyumvirije nshobora no kukigura nti abakajeyo ngiye kugakonserva ni conseil des ministres y'igihe kiniki habaye ico naco nyene no kuzociga ingene bigenda neza kandi arinda bivugira ku kiyamakuru yoreka ko vyandikwa muri Ronova ari ragiye kubivugira kuri televiziyo nibaza yuko ico si kibazo gihambaye nivyo bya participation bimenyesha makuru mu bintu ivyo kuja muri mission byose biva ku mikoro aba hari hazogenda benshi bogenda hagenda bake bakabake mugabo kubwangingo mwatereza kuronka amakuru yari hose kugira ngo muze muramenyesha jewe nitwa Landry Promoter umwe mu bajene nagize imana ndonka abantu benshi bankurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye akabazo kanje ndetse sinakabazo n'igisabo nagomba gusaba imbere nyene icubera umukuru w'igihugu yuko twebwe aba influencer tworonka ikintu donc kituvuga kitudondora kugira nejo bundi hagize akantu dukora canke hagize ivyo dukora zo dufise agapapuro canke kandi kantu kanaka ko tutarabamenyesha amakuru kazotudondora bitwororeza gukora akazi kacu murakoze ariko ikintu mwomenya nuko igihugu yo kigira gikire canke nawe wenyene yugira amarembo yoguruka imisi yose habazanya mu gigima haraza ibintu bihungabanya narabitohoje ndiko ndaba muri Bibiliya cyasanga ahantu habi ni tere ya shetani iba yarahifatiye iyo rero shetani abo turwana se bafise inyama n'amaraso nabantu amenya wewe umugambi ufise mu mutima wawe ibyo uri kuriyumvira iyo daimon rero yari yarigaruriye tere ibonye wewe ugira ushikano heza itegereza gucigwana ingwana itari bwigere ibahamuvuga uti mbega ijuru ryakorotse nibi rero mubona bidushikira gabishikira ku gihugu ini gihugu kigira kidemare rero haranza akabanye n'ibintu nyene bijugumiza abantu ariko nababwira yuko umwizero uriho je ndipfuza yuko abantu nditwagenda twese turi kumwe kandi iyo tuja harabona je sinkekeranya je nko ndiyumvira ntu munsi twavuye hasi je ndavye mu misi jana go produiza 6 millions de dollars nca niyumvira ku masite 29 twesprase gusa 13 kandi twatanguye kuvyirira duharura hatarabona nkobo nkiyumvira neza izo 29 haguma hariko hiyongerako n'izindi tuzigiye ko zose tukazabona nk'abantu nk'ibihumbi 10 bariko bakorera rimwe jewe ndazi uko hari ikintu umuntu ashobora kuzozabona muri Burundi je naravye ningene no kuri marché noir dollar ryace rihungabana amahera ataranaza je ndabaza none ko muhungabanye ataranaza amahera dushoye gusa hari wambwiye ikintu kandi naciye numva gikomeye yavuze ati none ko tuzi umunsi azoza mutazo tugabisha ngo ya mahera giraze nimwe yashikana mugaca mukora kuri marché noir abantu bahora aribo batwara meshi ati jewe nariguze ibihumbi 6 sinofuma mbandarihombesha uno munsi kugira hako zoja kurigurisha ibihumbi 3 yamaze gushika cyandumva yuko uburundi ubukiriro aho buri ni mu bikorwa byacu rero ndafise ikizere mugabo ntituze kuvoma tuvomera mu kiva nico ituma jewe ndizeye cyane mwebwe ibimenyesha makuru baba ba influencer kuko arashobora kuja ahantu akabona utuntu agaca tudevuara kugira ngo tugende ibitwononera byose tuzatabikora mu nzira twese turi kumwe nico ituma rero ndabwiye nti nivyo bibazwa bisaba uburyo bigira iki mwese muri ko mukorera igihugu ntagire uwavuga ngo sico kimwe na ya association y'abantu bagira ibintu nabiriya mwebwe muri au service y'ibintu abarundi bakeneye nico gituma muri au service y'ibintu abarundi bakeneye bimera nka kujya tuvuga tuti uwivye ubutare ntabwimbere ubusategeza guhembwa urumva namwebwe muri aba journaliste muri ko murakorera igihugu dutereza kuraba ko amafacilite ashoboka kuko turi ku rugamba rw'iterambere none rero je nkengurutse ko ibibazo
biri mu Burundi cye nkunumvise atari ibibazo byinshi hari igihugu gifise ibibazo bidashika n'igihumbi aho babitabeze neza ibintu bitatu bagarutse ko cyane nagomba gutanga umuco gatoyi kuri kijanye n'abamenyesha makuru baba badashikirwa n'ibivuye mu cegeranyo c'inama shikiranganje nibaza yuko kumbure ari bashasha canke abo batarabibona kuko mu bintu bijanye n'inama shikiranganje iyo icegeranyo kibonetse imbere yuko tugitangaza turatuma ko abamenyesha makuru bo bivyabona benshi ngaba bari mu magroupe barafite amagroupe WhatsApp turagira itangazo tuti abamenyesha makuru bari hafi yaho inama yabereye nayo yabereye igitega tuvuga tuti abari hafi bosimba isahizi nizi bagatora icegeranyo cyavuye mu nama shikiranganje tugaca dushira muri iyo groupe y'aba porte parole n'aba responsable des médias nibaza yuko ari uwo batarabiraba gusa hanyuma kandi duhejeje ivyo twigishikiriza tuca dufatana ya copie ya communiqué du conseil des ministres mu Kirundi no mu Gifaransa tukayishira muri iyo groupe nyene nibaza rero ko ari abatarazibona boraba hanyuma hari gihe kumbure bibonwa mu responsable des médias ari muri iyo groupe aha naho akaba hari peut-être utari muri iyo groupe atarabibona kuko nta nyungu nimwe twogira ko bitamenyekana twa twifuza ko bimenyekana abagira ibinyamakuru vyandika bo bahora baca banadusaba bati mutunyarukize twebwe ya copie niyo dukeneye sinzi rero ubumwe ABP ingene bica bigenda kuko iyo copie tuyishiramwo nyene muri groupe WhatsApp iki cerekeye naco abashikiranganje baba badatanga amakuru canke bayabana ndibaza yuko ngira ni vyakera kuko ubu hariho nk'abashikiranganje zibashika nka batatu jewe abamenyesha makuru bamaze ku telefone bati cyaye bakanyandikira bati twagomba inkuru kuri ibi nibi harabo maze kubwira nti ico kintu kibaze directement umushikiranganje ajejwe ibi nibi hanyuma ari uwundi nkamubwira nti icyo kibazo umushikiranganje ajejwe kuko aba ari ikintu technique gikeneye inyishu itomora mu buryo bw'ubuhinga abo maze kurungika muri iyi minsi ndazi ko benshi bagarutse bavuga ati twaronse inyishu ngira ngo ni byo mu ngendo ya kera byoba byarakomerekeje umuntu ariko navyo byokosoba hamwe bibyibonekeje icyanyuma niki kijanye n'ingene batumira abantu baza mu makoraniro canke mu nyigisho gukurikirana ibiriko birahavugirwa no ngaha haje abantu 180 ndibaza yuko atari bose n'ubugene burondera ama media yonyene ararenga 300 mugabo aha hari abantu 180 murumva yuko hari gihe bikenegwa hakaba selection aho umuntu avuga ati tufatiye no ku buryo tufatiye no ku kibanza biza kuberamwo tufatiye no ku ntumbero bagatumira bati mwo turonderera umenyesha makuru ku kinyamakuru umwe canke babiri canke banaka bivanye n'intumbero y'iryo koraniro birimo nibaza ko kenshi ari nk'ivyo bituma hari aho batumira bakeyi n'ahandi batumira benshi ariko nta wo kumira nibaza yo kumira umuntu ngo wowe ndi winjira kukuri privé kuko no muri conseil des ministres abinjira gufata ama image d'insert kuko conseil des ministres ntabamenyesha makuru ntibayiparticipamo baraza gufata amasanamu bazoshirako ku nkuru mugabo bagaca basohoka rero je murambona harimo aba privé ngira ngo amaso y'umutama mugabo muranda babonamwo rero sinibaza ko ari umuntu yoba kumira kuko inkuru leta ibikeneye ko zimenyekana hose uwobona yararenganijwe kumbure mu buryo budatomowe uwo niwe yotabaza hanyuma igihugu kikamutabara none ntibari bazi ko ari gufotora hagiye baraza bagafotora gusaca bagenda hasubira gusohoka itangazo sikujya ko muri Assemblée Nationale de Liberation ziba abantu bose bavyumva bajya baje bafata amafoto gusa bagaca bagenda ayandi makuru asaza gutangwa na secrétaire général de l'État y'ivyo twashitseko
kuko hari n'ibyo dusubiza inyuma none wocu uja uvuga urumva ngo basubije inyuma inkuru ikazogaruka ko hari ibyo tuyiga tukavuga tuti subiza inyuma musubire kubikora hana cyo tubamuza kubona resolution finale yavuye none reka ndabashimire kandi ndabatera intege ndabashimire ko ibimenyesha makuru by'i Burundi koko ubu nibimenyesha makuru saba fanatike biraboneka koko kare wamenga nugiye ku rugamba mugabo ubu murumva yuko muriko mukorera igihugu namye ndaba influencer nyene bariko barerekana mu isoko ingene ibintu bigugwa ingene bigira ibiciro hajya naho babiravye mu masoko nabibonye berekanye abo muri ntuze ku ntoki zigira nka kabiri canke gatatu hajya mugize bijya nivyo bizokwerekana ingene Bujumbura bishika bizimvye no kuvuga hajya umuntu bararima abakabimugurira bikiri mu murima waguze ajanye gwajanye ku isoko agishitse kwibarabara zasaga umutegereye ujya wo kwibarabara nawe yamutegereye agiye mu isoko kwirembo ry'isoko usanga ari umutegereye uwashikanye mu isoko uwi Bujumbura cyaza kurangura aranguye uwi Bujumbura ashitse ajya kuri kote muze murabe hari uca aragurira ku imodoka uri ku modoka agaca agenda yinjira muri kotebu nawe agaca yanga hariho ihando y'igitoki rigasigara rigugwa nibeyi igitoki cyaguzwe ku murimyi nico tuba ngo mvuga nti tugerageze ingene intoki zibanye kuko nk'umunsi hoba hari ababizana direct n'abavyimbuye abimbuye barunguka n'abaguzi barunguka nk'ivyo ni strategy nk'abagiye influencer bariko baravyerekana niho umuntu aca bibona hari ikindi burya murakundisha abantu kuduga ruguru mubakundisha hariho inkuru numvise umuntu yishinze yicaye ngaho i Bujumbura atazi ruguru ko ibintu byahindutse akamazi nyene ko ari kujya babivuga aduze ngo aje kuramutsa muhana wo kwanaka akamukubita ibiro 200 vy'ibiharage ubundi amuciriye igitoki akagenda ku wundi muhana ngo agiye kuramukanya yatashe yabarutse Bujumbura atahanye ibyo azorya ukwezi kurega cyangwa ngo bwa bundi ibintu byarahindutse ngo abantu baratunze hari ya ruguru kubera iki yari yicaye gahe Bujumbura ntiyarazi ingene ibintu bimeze muga nkajya aba influencer bavyerekanye cavuga ati bwa bundi kiya kigugwa yahari kubera iki nanje weekend nto kwigira kwitemberera cugera ujanye n'abana bakabona na ruguru ingene hameze buke muzosanga igihugu hose kimeze neza hose hatunze kandi biraryosha abantu baradubuga ni byiza cyane none rero ndabakeguye kuri iki kiyago uwo munsi rero nabo bahaye kugira ngo tube turatera abiri none rero ndabakengurukiye Imana ibahezagire mwese kutavugana n'isoko ry'amazimwe vugana ikiyago n'ikindi